Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, nasaba ada syukur maraja ri gangkata pada makkatenni massa ikassu'na ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napagangkai siddi barakka maraja nasaba engkana apalinrengeng, tappa, awatangeng untuk hadere ri lalenna iya onrongnge. Pada maminasa madeceng, nennia pada engkaki makkatta, lellungngi dua tellu ri Rasulna, mammagi-magi nato pada engka lolongengngi asalamakengnge ri wanua lino, annanungenna asalamakengnge ri wanua akhera matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyikal karim, salawat massa lao ri ale malakina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae parimaki maulidna iya wenniewe, sikira-kira pada engkaki pabbuju iya cinna-cinnata, nennia pamulai asenna pattampa barakka maraja, mammagi-magi nato pada engka ringengeng ale, nennia pedongi watakkale untu tattokki dua tellu appitedong appiade'na, nennia lempakeng ininna dua tellu werekkada madecenna, nato pada engka lolongeng syafaatna ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna ata pakkakkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Ri laleng iye kesempatan sinampae, maminasaka pallawangengngi aga mancaji nappagguruangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna akorang malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya ko melo ikaji dua tellu pasenna Nabitta tentang masalah pembacaan ayat-ayat Al-Quran, ri gau engkana Nabitta engka nagariskan dua tellu surah nennia ayat yang memiliki keutamaan dan keistimewaan tertentu. Terlepas engkana dua tellu masyarakat Islam dan juga engka dua tellu tau panritata, de' nasepakat narekko engkai ipallaiseng, iyarega de'ni mappada-pada kedudukanna siddi ayat dalam pengaplikasian dalam kehidupan. Engka de' nasepakat. Iyanatu ampai, makkedai tau panritata, magi engka dikhususkan engka ayat dibaca ko wenni akkoe, bara'na wenni Sining, magi nengka siddi surah dibaca pada malam Jumat, magi nengka khusus surah Yasin dan Suratul Kahfi, magi nengka dibaca mana 30 juz sekalian. Naiyakia parellu tapahang, iya sibeda-beda panggalista pole ko Nabitta, na de' dijamu iyaro gagae. Bahkan Nabitta narampe Suratul Fatihah, Ummul Kitab, kemudian Surat Yasin, Qulubul Quran, nakhususkan memang toi Puang Allah Ta'ala tassiddi ayat. Iyanatu ampai kebetulan ini adalah malam Jumat. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Napasengi Nabitta, bacalah dua surah pada malam Jumat. Yang pertama adalah surah Yasin, kemudian yang kedua Suratul Kahfi, khusus pada malam Jumat. Siapa yang membaca surah Yasin pada malam Jumat, maka Allah akan melipatgandakan pahalanya dan menyamai membaca Al-Quran 30 juz dua kali. Khusus pada malam Jumat. Siapa yang membaca Suratul Kahfi pada malam Jumat, maka Allah akan mengampuni dosanya sampai Jumat yang akan datang, kemudian ditambah 3 hari berikutnya. Siddi surah, betapa besar dan tinggi manfaatnya. Iyanatu ampai zikir dan doa pada malam Jumat, tau panritata pada malam Jumat melaksanakan zikir bersama, doa bersama, kemudian pembacaan surat Yasin, kemudian pada malam hari begadang, nattojai assikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala, baca salawat. Man shalla ala nabi, nigi-nigi massalawat lao ri Nabitta, akkasiratu pada malam Jumat, maka dia dibimbing oleh malaikat untuk diberkati hidupnya selama 1 minggu. Akkasiratu ini baca. Maka harus dia tidak segala yang akkasiratu, dia cicil. Purani manre wenni, purani baca 50. Meloki matinro nabaca 50, tidak apa-apa. Yang penting cukup 100 kali. Iyanatu ampai Bapak sekalian. Iyaro Nabitta nagariskanni dua tellu ayat di dalam Al-Quran, sarekkoammengngi engka iya mapang. Surah Yasin bawang, narekko ikaji fadailah, faidah, yarega manfaat, keutamaan surah Yasin, narampe tau panritata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah di dalam kitabna kurang lebih 80 faedahna. Surah Yasin bawang. Engka aga-aga tadde dan berharga. Ulawatta na hakkenna. Ya, terjadi masalah kunci tauwe. Bacakan surah Yasin. Yang pertama, syahadat. Kemudian yang kedua, salawat. Kemudian yang ketiga, Fatihah. Selesai Fatihah, niatkan baca surah Yasin ayat 1 sampai 68. Kemudian setelah itu, pada saat kita membaca, ingat Allah. Pada saat berhenti kita membaca, tanawa-nawai ia dibarakkan. Kemudian tunggulah, insya Allah, narekko mapaccini, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala dengan berkah yang kita baca, naparewe'i Puang Allah Ta'ala dengan cincin, naparewe'i pulukku, sinna tena palempu. Tapi aja tatajeng silaku bolata, assarini untuk silaku bolata, atau piolo bolata, jokka-jokka sinna taparewe bolata, naparewe'i tauwe, de' kunci napenre silaku bolata. Aja na tumangero makkutana, pamake na kalau makkutana, makkutana. Tadde mula waktu. Malani wae, malani iso nagari-nagari nappa takkajenna. Nasaseta suku. Tapi ini paling hanya sampai 68 ayat. Ya, kurang dari ayat 68, lepas dan diteruskan dan dibaca setiap hari. Lettu engkana ilolongeng iyaro gagae. Iya, ko tau mualai. Insya Allah, dengan berkahnya akan kembali. Karena di sini dalam ilmu tasawuf, saya pernah mengkaji surah Yasin dalam ilmu tasawuf. Takkajenna. Saya tidak sadar meneteskan air mata. Nappa teriak sama kami. Ternyata surah Yasin itu sebenarnya adalah bukti mundur hukna rupa kawin dan kumili kita di surah Yasin. Maka benar kata Allah, benar kata Rasulullah, bahwa sebenarnya surah Yasin itu adalah qulubul Quran, jantungnya Al-Quran. Kemudian, ada lagi dibaca pada malam Jumat. Engka jolo parellu kodean, labe'ni wettunna sikki, tapi engka mopa sikki kemarin. Engka dua onrong lao ri Puang Allah Ta'ala, diga lao paddoangenna langsung diterima itu pada Jumat. Keistimewaan hari Jumat. Yang pertama, sebelum masuk waktu maghrib pada Jumat, malam Jumat, dijadikan si hari sebelum bakal hukum masjid atau sebelum itu. Wettunna sinampa ladde, pada tu ibaca Fatihah, mappammula bismillah, dan wala dhalin. Tidak ada masjid. Iya, na salawat kali tapakanjaki sudatta, ya bukti masjid, tapappala limatta mangillau ri Puang Allah Ta'ala, itu doa yang langsung diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinampa ladde, ya, ku masalah, kita dia datang waktu mengaji. Kemudian yang kedua, narekko tudang pakkatobba dua, pakkatobba kedua. Pada saat selesai khutbah pertama, tudang untuk mala katobba kedua, berdoa. Di situ langsung diijabah dan hanya sebentar sekali. Kemudian, ada zikir yang dianjurkan untuk dibaca pada hari Jumat. Baca salawat kepada Nabi selesai salat asar. Allahumma salli ala Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. 40 kali setelah salat asar sebelum bangkit dari tempat duduk. Yako pura massempajang assara, aja takkede, tabaca ko 40. Rasulullah mengatakan, siapa yang membaca salawat ini, maka itu menyamai salat 80 tahun. Kemudian dimaafkan dosanya sebanyak 80 tahun lamanya. Jadi, kenapa bukan kita bisa baca itu yang dia salawat 50. Ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parellu tapahang sitongenna. Iyanatu ampai ri lalenna agamata narekko melo ikaji. Dua tellu paseng nappallebbangeng Nabitta. Iyako to melo massajio to Nabitta mulai siaga eganna paseng-pasenna Nabitta. Ri lalenna atuo-tuongeng linona, siaga eganna ayat naanjurkan untuk dibaca. Bahkan membaca saja la ilaha illallah 1000 kali itu bisa menyembuhkan penyakit yang ada pada tubuh kita. Ketika Nabi kata diri, istri pergi pegang, kemudian baca la ilaha illallah. Penelitian para ilmuwan, atie lagi kongka masolang laleng, dibacakan la ilaha illallah, kemudian disentuh, akan jadi lurus karena kalimat la ilaha illallah. Ini penelitian ilmiah. Apalagi narekko tau. Oke, keistimewaan Al-Quran ini. Yaitu ampai Nabitta, Rasulullah diutus tidak terlepas dari Al-Quran. Kemukjizatan Al-Quran dan mukjizatnya Nabi adalah Al-Quran. Jadi, ada kami mengungkap kebesaran dan kemukjizatan Al-Quran. Nabi-nabi Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, di nanre hati, itu tidak bisa orang sekarang laksanakan seperti itu. Dengan puasa sebanyak 80 hari, kemudian tidak minum air putih, kemudian ada zikirnya, membaca sampai 3 juta dalam satu hari, zikir Allah, Allah. Kemudian ada puasanya yang lain ditambah dengan sholat, itu bisa tidak terbakar oleh api. Kemujizatan Nabi Ibrahim tidak bisa diungkap sekarang oleh manusia ini. Tapi Rasulullah, kemujizatannya adalah Al-Quran. Dia tidak mampu, tidak ada manusia di abad modern yang mampu mengungkap kemujizatan Al-Quran. Hanya lafaz-lafaz tertentu tidak boleh, tidak ada yang mampu menyamai. Siaga eganna kemujizatan Nabitta mampu dengan izin Allah, ulengnge pernah terpecah. Biasa tu napisahkan Puang Allah Ta'ala ulengnge. 62. Tapi orang Quraisy mengatakan bahwa itu adalah sihir yang dilakukan oleh Rasulullah. Jadi, maksudnya kan apa tahu dia turun di rata hatinya di dalam zaman Puang Allah Ta'ala. Makanya perlu dipastikan, tania Yahudi lawan, bukan Nasrani, bukan suku Quraisy, tapi Islam pun perlu kita hati-hati. Nasaba magi? Untuk menjadi Islam, ya punya insya Allah magampang. Syahadat saja. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sudah Islam. Selesai. Tapi dia bukan lagi yang kita lupa. Apakah Islam munafik? Yang napau, yang napau. Yako piolo iye tu. Iye. Yako malar. Hati-hati. Maega tau makanja, tapi iye ko piolota. Tapi yako to makoko, nasappareng dalam atau maja. Banyak itu Islam tapi munafik. Lagi adanna, lagi bicaranna, lagi pangkaukanna. Engka pamalaja Islam zalim. Selleng naseng alena. Tapi degaga bali bolana ni cocok. Aja lalo. Hati-hati ki Bapak Ibu sekalian. Nomor siji, sempajangnge wedding nessa, de natarimai Puang Allah Ta'ala, nasaba de naposi lewa ada sibawa bali bolata yarega silaturahmi. Naliwa kali musuh. Yang kedua, de diterima sempajangnge, nasaba mappaiwang sibawa langsung yarega silaturahmi. Makanya Nabi menyampaikan, iya ko de musilewa sibawa lakkainna yarega makkasaiko sibawa lakkainna, aja lalo mupanjari sibawa sempajang. Iya ko mappaiwangi ko manari ibu, aja taperhati. Ini mawatang. Nasaba magi, assa sempajang sah, tapi magi, de natarimai Puang Allah Ta'ala, nasaba de natewa ada sibawa lakkainna. Itu yang menghalangi. Makanya Nabi tadi ini engka lalenna makkunrai bainena disuruh sujud ri lalenna Puang Allah Ta'ala. Maka disuruh sujud lao ri lakkainna. Niga makkunrai ijami sama suruga, mutia. Kemudian salah seorang sahabat Nabi yang juga istrinya dijamin masuk surga. Magi? Mate indokna de nalao nasaba degaga istri pole lakkainna. Kemudian wanita dijamin masuk surga, napabbaine lakkainna. Mawatang aku. Tellu carana makkunrai ko melo ipabbaine lakkainna. Iya ko nulle pura lakkainna, wedding mo. Nomoro siji, alena makkatenni manengngi kredit. Di bank alena maneng makkatenni. Boleh alena to, sertifikat makanya alena to. Kemudian yang kedua, napalabang lakkainna, narekko sininna gajinna lakkainna, alena maneng malai. Kemudian yang ketiga, langkai mayatnya. Liwa ekanna tau ri lalenna asellengeng tanpa barakka. Loni kacina-cina makkutana barakka. Na barakka yang paling besar, barakka paling maraja, engkai ri lalenna akoranna Puang Allah Ta'ala. Barakka paling maraja. Nabi membaca banyak ayat, kemudian dia menggunakan sebagai doa. Iya, kan? Aja nanti mabela, Pak. Iya, ko melo ita, amin. Itu tidak ada artinya. Hanya dua huruf. Dan itu yang dipakai Rasulullah untuk mengundurkan jarak. Napalari musuhnya Nabi hanya menggunakan membaca dua huruf ini. Tapi engka natambai anakna nalekkasi, na pura dikasih dia Nabi dunia tau ya. Makanya dia betul napake kalau narekko engka tau bilang nalekasi, nabaca, napasisambungi dua kalimat, nappa nakumpura, dia dulu dia itu tau malalui. Aku dah wakaf dulu, tak sama tu tau lagi, Pak. Itu Al-Quran. Makanya Nabi itu waktunna ikeppu, waktunna memang melaksanakan hijrah ke Madinah. Nabi di kampung, kecil di dalam kuburan Nabi Isa. Matinro maneng tauwe, dia rusak ini. Dia masuk ke apa rumah. Tapi di dalam agama Al-Quran, wajib dipakai pun masalah. Al-Quran, wajib dalam simak kali. Tapi tunggu dulu. Jadi memang, tapi dia apa? Tapi hati, maka ada orang mau dipakai. Tapi dia jadi, memang jadi. Karena izin Allah itu bisa, tapi tidak diberkahi oleh Allah. Nabedakan berkahna Puang Allah Ta'ala, nomor siji sibawa mengizinkan. Bedakan. Engka anakta, talengi piso, yarega talengi gonci. Apa nagorangi? Supaya nagoncingangi kertasa. Tapi iyaro goncingnge, natappotenni goncinna adinna. Tidak saja. Okkosi mala dasar. Bagaimana engka ijama Al-Quran kita pakai sebagai doa, itu bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tunggu dulu apakah mendapatkan berkah dari Allah. Makanya mega matutu tempat ya Quran ini makanya. Tapi pertanggungjawabkan apa sesuai. Ruqyah tidak masalah karena Nabi memang menganjurkan untuk membacakan ayat-ayat kepada orang yang kesurupan, orang yang kemasukan jin. Hukum itu siang rupanya mengisi kami mawatang. Bahkan benda-benda yang dimiliki oleh orang yang beriman itu bisa mengusir jin. Terbukti Imam Malik rahimahullah. Yaitu Imam Malik 30 taunna, ini sempajang mangaribinna napake massempajang subuh. 30 tahun selalu menampakkan Al-Quran setiap malam. Imam Malik. Onrotona, ya tongka tau sama-sama, ada orang kerasukan, leloi Imam Malik, dia lao, tanggalakkan ya, jadi makanan saya tanggalakkan. Ditanya sama-sama ni, ya boleh nasi setan, kenapa boleh waktu nikah? Nasi tanggalak Imam Malik, ditanya sama-sama, mulai kita memang. Iyanatu ampai muridna Imam Malik, masolang cobena Imam Malik, nagattu piawana ajena. Pura manre kubburu Imam Malik, ajena manunna nagattu piawana ajena. Nasaba iya kubburu ina katandi Imam Malik aja, ini mulai setan. Iyo, ini makkarowa mage, mahajekai. Ajena bembe gattu piawana ajena, dalam setan ini. Ada apa kau mengaji? Iyatu ampai makkeda tau panritata, wedding jaji pada-pada dibacae, tapi silagunna siki aga-aga de napada. Makanya jangan heran kalau orang yang sering melaksanakan ibadah hanya membaca basmalah dan itu bisa menyembuhkan. Tapi engka tau, ini surah nabaca dari nabaca. Nasaba magi, pangkukkunru nabawa. Baca diri, baca diri, dan baca diri. Aja na tu mangingi. Aja na tu mangingi. Nasaba magi, Al-Quran semakin dikaji dan semakin dibaca akan muncul manfaat. Na mega apa ini? Makuturungi baca Quran ini penilepan dari pertama dan kepala. Kemudian kekurangannya, Al-Quran hanya dibaca, tidak ditadabburi. Mentadabburi Al-Quran itu yang lebih utama. Memahami, memahami makna. Dipahami apa pesannya Al-Quran ini. Napa yang ini, itu akan menjadikan hati. Nah, ini dia bawa tu. Na mega tau iya nabaca suratul Waqiah, Pak, masigi balanca. Memang Nabi mengatakan, siapa yang membaca suratul Waqiah dan mengambil wirid, maka dia tahu, dia nama masigi balanca, Nabi sudah utama dia ke Allah Ta'ala. Nabi tidak meninggalkan harta, dia selalu mengatakan Nabi kalau ke rumah, tapi Nabi di suratul Waqiah, dia dibaca. Doakan pada saat, "Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun." Iko tapaturunna nakal kulli dalil. "Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun." Tapaturunna nakul di sana. "Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun." Tapaturunna nakul di rumah bela. Tapabarakka iya ke wakatani mamutu. Diulang tiga kali. Tapi mega makkunrai, jadi nia gaga ko lasenna, tarima pengantenna, langsung masuk di kantong, tidak baca doa. Hati-hati, Bu. Ya, kembali kita lihat, kita baca doa. Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hal wa razaqtana. Ketika kita membaca doa ini, dia sudah beres lah, tadi dia cap dengan satu poin. Pak Roman dapat bertemu. Ambil aku makkunrai, napa kalau banyak ke kantor, napa mamakko. Ya, kuna lagi sila kita tahu ini di mana? Sujud syakar. Anda dapat tujuh macam sujud di dalam Islam. Sujud sahwi, sujud tilawah, sujud syukur, sujud syakara, sujud bidang. Biasanya sujud hikam, sujudna murid'e lao ko guru. Nah, anak-anak sekarang kurang. Ya, nak sekolah sama koko majjama sibawa gurunna, makurang di bawah di mana gurunna. Di situ berkasnya ini. Jadi makkunrai iya tabawi di mana laketta? Kita pun tabawi mana laketta tu? Iya kumagai. Pokoknya kita mana kedudukannya zikir dan menggunakan Al-Quran sebagai tuntunan hidup dan bimbingan dalam kehidupan. Iya tu aturan ni hitungannya Nabi Sallallahu, Nabi Sallallahu. Nur Muhammad mallalang di tanah itu adalah Al-Quran. Karena pesannya Nabi antamani di dalam Al-Quran. Makanya akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Nabitta kumeki kita ya, kita ya Quran, asyuriya. Kalimat la ilaha illallah. La, niga iya, ilaha, niga iya, illa, niga iya, Allah. Meki jokka, la ilaha illallah, kemudian baca doa. Engka gaga ni pammulai baca la ilaha illallah supaya naggamang ni ro lebih makasona. Meki mattaneng, tanya bebe bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Kemudian dia bacakan Allahur Rahmanir Rahim. Langsung bismillah adalah berkah. Allahur Rahmanur Rahim, langsung pertolongan Allah. Tanyakan agama kita. Ya, itu pengalaman yang diduppa di Turki. Makkeda ro makkajama, seppulo essona de nadosi. Musuhnya de na tau marakkoni. Jadi ko marakko de na, alhamdulillah. Hidup saya kita alhamdulillah. Nakenna jasa alhamdulillah. Sileppu kota alhamdulillah. Syukur. Nakenna agaga, alhamdulillah. Mari baca. Seluruh semua orang yang beriman tidak pernah ditimpa musibah, tidak pernah diberikan cobaan, atau tidak pernah diberikan musibah oleh Allah. Ya Tuhan, kalau mateppa cobaan dari bapak coba dia itu malah salah, karena musibah. Itu kata Allah. Wasa makkeda Nabitta, rajinna sappa dalle, rajinna mabbasalatu makkeda kebetulan. Engkai asie nennia pangkaukengnge ri lalenna atuo malino, liwa kessana sappa dalle. Itu adalah penghapus dosa di sisi Allah. Nomor rajinna tau tau ini. Nasaba anu iya panaseng dalle pole ri Puang Allah Ta'ala, naluttu ri kuliase. Duppai ati ri makase saru akri, alhamdulillah. Sisenna lima nikaru iye dari sini. Ega kalabiran maega ina barakka daripada cedde mabarakka. Cedde na barakka. Ya tidak deh, maega na barakka. Ya, degaga sitongenna nappuli to mateppe'e narekko ikhlas tarimai aga mancaji nabbere Puang Allah Ta'ala makkeda tidak. Laoki mapparu. Nah, itu betul laoki mapparu. Melo maneng itu kota berapa? Majato kota Allah. Apa iya nengka tau mangillau doang, ditarimana Puang Allah Ta'ala, engkana macinnai, engkana tole, macinnai oto, engkana otona, macinnai moto, engkana motorona. Kemudian engka aga-aga macinnai, engkana tole, hati-hati, aku sudah. Nasaba magi, iya kusakku ri dalle'ta nabbere maneng Puang Allah Ta'ala mabojo. Makanya, engka tau lima wali palakna mangillau, de napaturu Puang Allah Ta'ala, isi natarima padong, napadong kusurima iman, insya Allah. Anu kita majai Puang Allah Ta'ala, Pak, mata dia, bisa pun ini, isi nanya, bisa, ya. Ayo, betul. Iko naleng masalah, iko tapatandang, iko tapatandang, makanya nalekkengi dunia. Ya, kau ini Pak Barat, ya, lekkengi juga dunia. Apa iya kena sabar, saya bertemu musibah. Ini apa masalah? Ini kita tambah tak kena tercoba. Tengngerrattoi engkalinna tauwe makkatenni, iye tau sogie, itu kamu kena kita. Maloanna Allah. Nah, ake ke masjid, Pak, megang dia, dan dia tak ada jamaah. Magari mau lama kan tu, pasal dulu dari kampung. Angka dia macam ni, saya masjid dia pulang. Nah, iya kan? Apa kawananna to, dia jauh kalau masjid. Namake ga tau pakai di oto ni na, lebih saya oto na naga, oh, la usma. Ibu gue ada itu. Masalah, bukan ada lagi dia tanah, aku mau gabungan. Angka ni menurut zakat na kalisan. Tapi lepas na ulo gabungan. Naiya maneng tu sitongenna makkeda Nabi tadi ini kita pada pasal dalam masjid cahayanya itu sama seperti bulan purnama. Aja nama kata Allah, mungkin kamu kita itu lupa. Itu sampai mana ada tahu kita. Asera anak kecil yang beli itu, asera anak yang beli itu, itu dia anak kecil, tapi pakai dia Allah. Dia nak kata kamu kita dalam bahasa Quran, kita dengan lupa apa tu anak kecil yang beli itu. Paham kan tu? Iya, sahabat yang Nabi tadi pernah datang ke Nabi mengatakan, ada di waktu ini, zikir kemudian membaca Al-Quran. Itu apa yang Bapak Ibu sekalian, angka kalau makin jamaah, makin kalau makin malah, itu malah itu. Jadi, apa malah? Nigi-nigi matana dicinna niya jana, iya tau salama. Nigi-nigi matana dijana niya dicinna, tau cilaka niya tu. Apa kira mata? Jadi dia tidak ada di makanya amalana. Nigi-nigi matana dicinna. Kalau pasal pada di pasti kiri-kiri, bukan kiri, salah tu. Jadi, mappasigaru-garu. Jadi, jadi kebetulan iya, letak masih, tapi iya, kayak gini, perlu agama pengawalan, itu bicara, ini, ini. Aja jadi mappasigaru-garu. Apa itu punya ide, itu tadi ganti jasa, ya kan? Dan diampai, mereka salah paham. Kenapa dia begitu bisa menurut surga atau neraka? Sudah paham kita tidak ada kegunaan kenapa tu sudah jadi aku. Sudah, bapak punya kalau ada salah lain, ini apa pun lagi di akal. Saya bilang, "Mama, ini punya saja malas atau saya itu makro lagi kamu kayak jatuh dari neraka kan?" Nah, ternyata nih, hidup ini, Aisyah. Iya ko taingngerang maneng moi, alena ko tau paham ni, alena Islam. Iya ko ampai magampang moi, kerja masa depan, kerja di kata kewajiban. Engka mola lalenna, nomor dua, tiga, tiga, ada toto. Pada itu kan di kewajiban atau kewajiban. Kalau tau masih boleh nanti kan di kewajiban, tapi akhirnya ini, tapi akhirnya itu, maka tidak cukup. Jadi, maksudku, kita itu lagi produksi anak kita ni. Marajji mo marenna, jangan ni. Siapa tahu jangan ni, kenapa ni lah? Kemudian, ini dia kata, ada dia nak cuci. Iya tu. Engka ni kewajiban, iya sampai anak cucu, tau sabarna tu malai appalanna bongkar jaman. Jadi, ero anak cucu, tempat rumah ni lo mengaji. Boleh nanti lo mengaji. Apa mana dia kata, maka itu kalau kita mah, guru pada mah, kena pengawasan dia tahu, maka dia bisa, ini sekali, Pak. Tapi aku mah, mau sih, menggalang oleh, kok. Ero watanna. Tasappa iya, ulaleng bicara na makurang dosa tasappa. Nama gampang ni, nama lain, ya, kita kata TV, woto. Pula kata saya tu, dia kata TV itu. Kalau tak perlu ada, enak curi, kita cuba beli burung. Ada kata, kata, kenapa ada? Oh, aja na wakil rede na, apa boleh tak cek na wakil rede tak cek lah, aja na kalau aku ini, dia kata. Isappa iyaro, malah urusan hindari. Nappa iyaro bapakta sitellokkoki decengnge. Apa mate iyaro jadi mati tellokko na jae matanna. Elo kilo kuliah panjang. Engka itu aku nak mati kalau. Mati ni, kalau kita. Iyaro lao e, masigi sita, magi takkeda kamuro nene, magi takke, mattakkani nawa mupa. Iyaro sita ro, iyaro mupa mate ri lao dio. Tapi iyande nalao maga payani, pada jadi anak, maka pada kaji anak, pada jadi, maga pada pindah, lola, maka. Mai ini tadi sini, ita. Sukuni. Maka mega tau mena tu ko makanjae, pada semua, tapi kalau ko makanjae. Tapi maksudnya tidak kalau nanti masuk ke orang bersuang. Masih itu masih boleh ada yang boleh sementara, alhamdulillah. Mari itu dan dia tu. Ini kita. Nanti motor nanti boleh, motor gila. Sampai nanti dia dah suruh wajah. Apa, appalasanna makkunrai, appalasanna makkunrai jolo ka iya maega. Ibu Lidia Wameri, appalasanna makkunrai kata budaya lawa. Iyaro. Nomoro siji lasanna makkunrai ta, makurang syukur. Makurang syukur. Iyaro maega. Itu apa yang napalaba nyadutta ibelli makkunrai di sisina tomani. Ya kok ka makkunrai ni gala berkina, mama, kita itu beli bola kan, ini bisa semua tadi itu di sini. Apa yang tak bawa rumah aku masih belum beli. Aku sih belum oke. Main ini masih belum ini, apa kalau telo itu masih belum. Apa tu, Pak? Aku ni nak makan, ya, kalau dia nak punya, dia makan, dia makan. Anu, dia ni manusia, anak ni, anak ni. Jadi, kalau orang macam mana tu? Nak cara orang tu, anak ini, kamu nak cara ni. Dia ni baru kalau masak, kayak dia makan. Iwa kanti na kaliki. Lalu na kaliki, na kaliki, na kaliki. Ibalukan tongan, 60 juta, pasti maktor, tapi ini maktor, boleh maktor, hidup ini, sepo. Lalu kayak ini. Agora-agora na, melihatkan bapak, melihatkan bapak, na kemudian na kadang terus, emak, boleh na, ada juta ni. Apa kita tentang boleh guntingnya? Lalu kayak ini, boleh. Nakkeda bapak melolo mallu bukan bola, narenni rewe pakuwajai, 60 juta iwala bukti dulu. Aja lalo. Hati-hati, Ibu. Mega to makkuda syukur. Magi na mega makkunrai bisa mengarahkan, nasaba makkuda. Dua faktor. Makkuda syukur, kemudian yang kedua, yaitu ampai mega makkunrai bisa mengarahkan, mega makkunrai tuli natutu ya paccingeng. Tiga ya. Halangi, paling halangi. Bisa, maka subuh tujuh. Nah, ya, Bu. Aja na gara-gara sampo, jadi kayu. Kamu tidak ada sampo. Ya, lalu lagi jadi, bukan mesti kata kero ini, nak kafir ini. Tapi aja na dia curi, masalah Allah yang perlu masuk ke sini. Kita tuh apa yang kita mau dengan menjauh, apa aja, baru kita taruh nanti. Ada yang dari nanti faktor ini, ada kemana kalau mengeles, tidak ada seperti itu. Kalau jadi dipakai untuk urus, kalau menjadi. Hukumnya kecil memang itu. Kemudian, yang kedua, lakukan makkunrai, tabunai tukai. Mega makkunrai, ega ulla makkura syukuru, mega tubuh makkunrai warang-warang yang kaya makkunrai lainna. Ila tu apa makkunrai di teknologi yang pakai mega ada makkunrai. Cukup dengan senyuman. Nah, maka kalau makkunrai makkunrai jadi sumber, dia butuh kelakuan mati itu tadi. Bisa dijadi sumber, jangan di rumah susah pergi. Maega, ina tu ampe de nawedding jokka makkunrai salai bolana narekko de napparamisi ko lakkai. Bahkan menerima tamu dalam kaidah akhlak, ina wedding. Magi bottingnge dijadikan budak sampai Aisyah. Makanya kita, itu kita makkunrai kita ini kan surga. Makanya kita ya Rasulullah, makanya kita bottingnge. Iya, iya. Iya, ternyata sahabatna Nabitta, de' natarima tamu narekko de' gaga pura lakkainna. Namu makkunrai. Tapi mawaka sih. Ya, kedua itu ya, maka kedua satu lain. Eka, banyak yang terbuka aurat. Nih, jadi lalu, nama kamu lagi anak kata cucu memang nih. Bapak apa juga, ya, ya, orang anak, Pak Guru, Pak Guru, aja. Jadi itu kan, oke, lagi. Betul kan, nah? Itu juga yang pakaian, nanti cuma jilbab, nama apa saja, pakaian, nah. Jadi, aku mau kajinya. Ini. Iya manammu, iya rohona, ini nadapi anunna yape, wajibunna lalu ini nadapi anunna. Karena dia kepulangan mata atau mate. Mari wakkada nasaba, sinampe nasaba iyaro dia majami mang. Nasita, tania iya biasa tu, dene rampe tu maksudnya nasaba lolo, tania tu lolo ne, nggak ada biasa sih, dia banyak lolo, ya, cara lo, maka, nasaba lolo, karena, maka, itu, guys, lolo ini, namun cuma to, nanti, na to, ini, dari cuma kanja. Makanya kalakkai di nakkutanangi anu de, nanti anu mangkai nampa nasukkuruki sininna jama-jamanna bainena. Iyanatu lakkai tu makalaka kanja. Apa masa tu kalau ini dia nak sampai? Atau magi manasuanu, magi munasani, magi kerjanu, sepuluh bisa penettor. Oke. Apa yang dimaksud itu dengan kuliah pengertian dalam rumah tangga, Bu, anak nomor enam na dibeli tau usu, waktu tau masih ini. Hati-hati. Oke, hati-hati. Nah, usu memang tuh. Lokka kita sialebbirengnge, magi napallangi, napassarangi, iya posisi nasserena pura makkutana, hukum pengadilan agama, lao tanai pegawainya, kebetulan kita urus masyarakat, siaga perkara-perkara satu di lainnya, sini, atau aja dari sini, tapi kenapa Ustaz? Masyarakat siaga dia nak siap zona, masyarakat siaga perkara, siap zona, 20 pengajian, tapi ada 20 dan ada posisi. Magi nakkoro, nasaba kepercayaanna arani sibawa makkulle sialebbirenna tadi. Makanya kan kalau kita jumpa bu, nama takut maka arota, baca surah Yasin. Itu juga obatnya. Nah, kena lagi salamun tutup mata. Tabuka mata malam ya, kita yakin. Tabaca salamun. Nappa silolona itu, tapaleppe'i lakkaikku, ulu-uluanna adeyewe sibawa adeyewe. Nasaba iya tu awanewe, itu tandena pengaruh. Jadi, makkunrai tak kira-kira. Makanya itu hari Senin baca la ilaha illallah 100 kali pada hari Senin. Itu menghilangkan 40 macam kesusahan. Apa Senin? Hari Senin. Ya, kumaki kapan itu batu 10. Ya, kumpul itu mana tu batu ki. Itu lebih sedikit. Yang penting cukup 100 kali. 40 kesusahan sudah dibuka oleh Allah. Ya, kalau ditau sinakan musibah, baca surah Yasin pada malam hari. Karena dilepaskan dari musibah pada keesokan hari. Tapi mega tau mabberibadah, massikkiri, mangaji, mitau nakenna musibah, massempajang sunna duha, pakai sogi. Mega, cocok sa, tapi de makanja akkattana agamata tu makkeda. Aja na transaksional ibadah, keturunan nasaba tu melo milolo mengero pada sama tangga, sama tangga. Kemudian, aja tajampayangi di anu mancaji nalengi Puang Allah Ta'ala, kewajiban dan amanah tajaga dua. Engka tau kewajibanna ni nalaksanakan, tapi nallupai amanah. Sangat, sangat memprihatinkan. Mappatassela-sela, nennia parellu taparessa aleta, iya ko makanjai kewajibatta. Kita tolong sempajang, ko mappakkusakka, kemudian kumpulina Mekah. Kemudian, makanja syahadae, tapi aga? Makanja puasae, tapi aga? De najagaiwi jajajanna sibawa keluarga. Namo makanja kewajibanmu dijama, narekko amalae sia-siakan, wedding jadi tanah. Pikiran, barang engka pembantu, manu pembantu sikit, ya pembantu ini menjadi nomor siji makkisau, nomor dua nanta makkisau kantoro, nomor tellu, na natutu isi tiga satu ini. Kemudian nomor empat, najeppu si ini. Kemudian yang kelima, tugasna engkai najagai iyaro sininna tau ini tama bola. Lima tugas. Makanja tugasna lima. Macam ya pembantu, macam matteru. Nantara punggawana, lalu tentu nanisai oke, nanti dulu di tugas kami, kemudian najagai lalu najagai mas. Sisenna purai nantara punggawana lao kantoro'e, rewe yokko bolana tudang-tudang, engkai ana'na punggawana purai massikola, makkede okko wirinna deke bolana lantai dua, namallu iyaro bessiero, dina orang mage, degaga tugasna makkeda appareng ko makkede ana'na. Makkede ko wirinna sammengnge lete-lete, aga nasa, dua mate makatti. Buang ana'e reppa ulunna dene wai. Nasaba magi, catatanna, de'to gaga makkeda ewai ana'ku kubur. Nadapi assara, lo jempu punggawana, rewe, naita anak Allah, engka anakku leppa, ulunna mate anakku, apa makkeda mate itu? Langsung mita kena mita makkeda kita toko dua, makkeda mate dia ewai, makkeda dulu. Engka makkeda ewai anakku kubur, itu bilang. Maka tetap itu pembantu makko. Makko lepa matitu katemu katenca. Jadi kewajiban massempajang, mappuasa, massahada, menre sebagai punya kemampuan. Tapi engka amanah yang jadi, namun saja amanah yang jadi, so saling amanah, wija-wija sebab keluar. Kaitan itu to kinapa semua. Makanya wija-wija terjaga ini, bersyukur anak tanpa mati kalau tak dia, eganna nak dia, eganna sekolah na didika atau kampus, mau beli ini pertama tuh. Nah, mana kan dia, utama anaknya, lino akhirat dalam. De'to itu monro, monrongi anak-anak. De'to itu monro. Ya, ko warang-warang kesalaian anak macakku, mungkin anak tahu ya, anak. Tapi ko pakkissenna agama salaian anak-anak, lino monro itu otomatis selamat dia itu melindungi. Tidak seperti tanggung jawab sebagai orang tua. Namapura tu cerita dia. Makkedani, najana anak ri sisi pertama pesantren. Orang kita, Pak. Makkeda sitongenna. Di dalamnya itu dengan lino kayak begitu. Laksanakan dia mana tu malah ada betulan. Dia tu apa yang kita malah sudah kita sudah. Tanggung jawab yang diberikan oleh Allah berupa keluarga dan keturunan saja itu. Nah, iya anak makkukua maka tak sila-sila, Pak. Maka tak sila-sila. De'gaga wedding waiyangngi anak makkukua sangadinna agama. Tidak. Ite gare pengaruh makkukua maka sola. Kamu tu lampota. Televisi. Kamu tu kamarae. Anak-anak kita ini dia bobokan dalam dunia maya. Makkelongi, ite gare, makkelong ko dalam pikir. Terutama na makkunraie kan. Apalagi ro, apa angka kilas aja, kesetaraan gender, emansipasi wanita. Dipakai mana, makin mana, ini tidak masalah, makin, makin, makin mui. Engka masalah pakaiannya. Iya, korani makin maja, maka kanja, saudara, maka kanja, bagi maka kanja, tapi itu makin dari mana tidak pakai. Mana tak apa itu jadi dulu. Okkoni. Iyana kena iri jagai jadi jasa masolang. Pakeanna nanae makkukua aja lalo narekko narumaniki kumaniki. Jadi ini to masolang namasi bilang pertanggungjawaban. Ini sih lo, wagai anakmu utamana boleh ke lain boleh nih. Makanya Nabi minta kita untuk mendoakan. Silogoreng matteru jadi atas. Pura massempajang, silogoreng anakta, nama pura tomatoa silogoreng anakta. Iya ko dena melo mangkalinga baca, bacakan Quran surah An-Nur ayat 35. Iya ko melo tau massikola, bacakan salawat kemudian syahadat. Allahumma salli ala Muhammad, pamulung salana. Nappa iraja toko jamponna ibu, nakatami jamponna. Dibaca syahadat, kemudian suruh anak-anak jalan. Insya Allah, maruisa niat otakna tarima Pak Islam. Iya mupi dongeng, pamela itu apa yang ada itu dua anakku. Tomangi kurang dia anak anak dia. Namu waktu itu bisa semua berkumpul tak buruk. Itu menurutkan itu Allah Ta'ala pammasena, nabukka cahaya keilmuan di dalam hatinya, itu anak itu yang pernah tahu tak senang. Oke, perlu disampaikan. Betulna aga, iyaro anakta massikola, tunaniga tau mattau melo jokka anakna, agana naparingerrangi HP dan apa untuk penelitian. Dia nengka nadorong anak punya jokka. Kemudian penyakit wanita yang ketiga. Berani, Bu. Makasih. Nasaba magi, 50 menyajian naga yang lupa massumbang. Maega makkoro kuci, itu gaga kue, itu gaga. Alhamdulillah, itu pekong kepada-padanya. Iyaro sumbangnge, aja tapasipulung ri maegana, apa mega tu tau makkeda mega siji tu, iya, aku bawa iya, mega di makkeda, aja tanangngi sama itu. Man lam yashkur qalilan, falan yashkur katsiran. Nigi-nigi de cukup menjadi orang kaya. Ya, tu makan ko kasiasi, makan ko sogi. Engka to makkeda sogi, ya, sogi, pane, ya, massumbang, aja tanangngi sama itu. Apa mega tu na peso ki, ada ganya kau tu hai, kau ramana tu lau pengajian, kita nang kau tu lalu di semua tidak kasih. Nah, kemarin di pas kita nak kita cari itu. Ayo. Mammotoro ipai mega bicaranna. Sisenna iya le moto lalu pai. Aku memang itu mega to apa bapak buka. Nah, itu. Iyanatu ampai sipa mabessai makanja maneng tu tauwe. Anak mabessa makanja ini. Ke tau matoa mabessa makanja, kalau mabessa makanja. Tau kasiasi mabessa makanja, tapi engka tau dua makanja lada, tau sogi mabessa. Apa iya kita kasiasi mabessa lale do sidi. Karena dia, karena dia bukan kalau mau kuat dalam. Baru lagi, ada besi, nanti di mata. Di sana rupa dia mata ke dalam. Ini begini. Dia tu mau sogi, ya, jauh. Baru masih ada besi dari tukang. Siapa sampai? Sepuluh minyak wajah. Sudah sogi. Apa angka? Ini betul kau sogi tak terbuka. Jadi dari ini nak 1 juta, 3 juta, weh, 3 juta. Ya, kau sumbang 500, 10 kan, 3 juta setengah. Jadi ini. Iyana tu ampai engka baikolana Imam Malik. Oh, iya, baikolana Imam Malik. Keri, iya, jana kerina. Maka Imam Malik, mau, itu alam, Imam Malik, maka kada mati dia, oh. Tahu keri. Maka dia, engka di, maka di gunung, nakating, di lampa. Kalau muncul aja, dapat sepuluh, najara, kalau najara, tapi di silang, makanya di silang, di sini. Dia berjalan kerina. Makanya bagi orang negara, sama lagi dia dapat makan. Gara-gara di silang, ada deh. Aku makanya mamang daripada kalau dia mau kopi, boleh nih. Mama polisi sana dia apa nih, kerina sih. Makanya dia kerina kan. Kita ni nak berapa dia kan nak ke di silang. Jadi dia tak. Hukum umum. Iyanatu ampai wailul likulli humazatin lumazah allazi jama'a malan wa addadah. Napasipulung agaganna nappa nabilang-bilang materru. Naraka Hawiyah nalolongeng tau makkuwe. Biasanya naraka Hawiyah, naituni tau ibadah tapele. Dibakar sampai hatinya, kemudian dia ini dia malampe mai dan dikukuhkan. Ada sendiri. Makanya orang-orang kan bukan dipasangkan ke tempat ini. Tidak betul makanan ini. Atau lawannya. Apa itu lawan itu, kamu 10 kilo betul ditarik kamu, itu masuk zakatnya. Perhiasan itu tidak keluar zakatnya. Ya, tongkar lawang, tataro kumami, 96 gram emas murni sudah keluar 25%. Zakat, setiap tahun. Berarti ya, tongkar lawatta, 1 kilo, takanre tapotte, dena susah kamu 1 kilo. Makanya perhiasan itu tidak keluar zakatnya kecuali disimpan dan dipakai untuk modal, keluar zakat setiap tahun. Tena tu zakat apa pakai lagi, tapi dia kata pakai lagi, atau pakai itu pakai. Kalau di sisi bawah pakai itu, itu kan ada yang dipasangkan, tapi atau pakai itu, baca dan atau dia pakai siapa, apa aja bukan zakatnya. Iyana matu pemakkulu itu, itu mengala tau, dikatakan lu kuda rugi, apa itu kuda rugi. Nanti mesti ati. Apa nak kalau jadi pengala tau? Tapi 10.000. Sampai di sini. Sininna tomatoanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir. Iyanatu ampai sitongenna di dalam agama, akkacureng sukku lokko Nabitta liwa eganna mawassallam. Doa yang diajarkan oleh Rasulullah liwa eganna, liwa dari berita makanya. Betulna, iya ku mataccuri cara matu mappammula malam pertama di masjid wa saja kalassu, nakkacerang ku mega di kita tadi. Apa sininna doa itu, itu lo makbul. Iya, kemudian punya kacata iya kurang lebih 40 doa yang kita sudah ajarkan. Jadi, ibu-ibu memakai kopinya sikilo, pengajian dia suci mana pun yang dilakukan sama kamu, Pak Bulana, baca la ilaha illallah 100 kali. Tabawa lo pakkuliatta 30, tabawa lo asita 20, tabawa lo akkalata 20, kemudian tabawa lo napasata 20 bagi ini. Insya Allah, namun ini kasih lo kalau kasih kalau itu harus ya. Maderri akkarewa tiga sendiri. Itu hadis doa la ilaha illallah dibaca 100 kali. Liuki, namun yang begitu, tapi nanti kalau mau makan, maka pakai baca 100 kali. Sama itu. Yang muncul satu, yang maksudnya mappanggota panggota. Maderri mammoto usul Isra lettu Sengkang, dua Sengkang sama pada apa lo Sengkang. Maka dia makan mammoto ini tidak ada bedanya. Mammoto kita itu mammoto pada dengan doa ini berkat. Ya mungkin mampu. Anak lagi ujian baca, itu pasti. Anu tenna kamu punya itu nampak barat dari Puang Allah Ta'ala. Tapi ada di baca bawang. Apa mega tau yang melo nalettu. Menurut nama pikir, subhanallah, subhanallah. Maka mereka ada di nama. Itu zikir, subhanallah, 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 subhanallah. Iya, betul, makanya subhanallah, betul, ya, kan? Iya, betul, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ini subhanallah, alhamdulillah. Saya ini adalah, nah, ini dia. Massempajang ini, makanya satunya diumumkan Allahu Akbar. Oh, maka itu, mangolo ko Pak Bupati, jadi kata kita tak bicara. Mampu begitu. Namu'minu maksudmu. Marina te tadi dia kumilo dong ju ada di lagi na puji ko mala takut ko puji na ini puji. Ini pernah coba dia puji di tahu. Biasa di makkukku, napuji Puang Allah Ta'ala. Namagampang iya, napuji Puang Allah Ta'ala, jadi ini itu. Papaturungan apa masih, ya engka agama kita pudalli salinga, nama katola lo kuliah apa di dalam. Ada paturungan apa. Iya, ko makkacecengeng nasaba utama suruga ko, aja tapalakka ini kecucu di dalam kecucu ini. Maka nama hukum cuma hukum orang itu, kata laki ini dari bulan ke bulan ke dulu juga, nah, dia tahu dia Allah tahu kalau apa yang aku kerja. Untuk nanti ada pilih motor. Pak, ini dia sampai ke mana? Oh, di sini bagaimana dia orang tidak itu? Kita ni makan lagi kata orang di nasi ya, Pak. Apa dia yang pada lagi? Aja, bagaimana aja kesombongannya, siapa tapi nasaba aga, itu itu mau dibeli sama bola. Aja tahu. Iya, ko agama ini ya kata munafsa, ya lena dia we, ya tu apa yang ada tabarukata. Tattobata ku nasaba lempu, mubassikeli nasaba detteng, akkawalu ku nasaba ada tongeng, musalli di indo ambo sama presiden, mualu suka na wae ngali na riawe malaikat di mana lepas ditanya. Tattobata ku nasaba lempu. Ide, iya ku lempu ni pale jolo, kena tu kau kalah. Mubassikeli nasaba detteng, istiqomah. Akkawalu ku nasaba ada tongeng, alai senjata kebenaran, qulil haqqa walau kana murran. Musalli indo ambo sama presiden, pada-pada maneng ku tau batong muslimin tau. Namega tau indo naminatu tau batong. Alai sifa'na wae, ide wae. Ya penting wae magguru, namuka sulapa, nasabbu dengan perjuangan yang kuat. Atau menginginkan. Itu apa yang masyarakat, "Tarjun najata wa lam tasluk masalika, inna safinata la tajri ala al-yabs." Ya pemilu berhasil, kena dia memulai kalau proses. Ya pun kata ini rumus ibaratnya, dia nak dulu yang penting batu bara bawah. Yakko engka tau melo macca anakna naunru bapa, tudekka de nagguru bawana. Pada narekko kappala Allah lalu ko putaran ujung setahun. Nasaba iya makkukua laisa al-muskilatu fil isrina al-muskilatu fil ilmi beda tafsir wa muradi dzalika ilmi. Tania masalah makkukua, mega tau macca, mega tau macca. Ya cara kami akan macam mana? Tapi dia masalahnya dia bilang ini. Itu nampak gue ini. Saya mengajarkan ilmu tasawuf. Saya ada tahu apa dalam ilmu tasawuf. Tapi tidak suka mengkaliti. Ada mulai mengkaliti, kita semua di pemerintah tempat mula. Apa kita tahu? Mitau ka iya rumahku tadi, senang sudah yakin dengan memberi. Apa iya kau kata orang coba di sana nanti nampak dulu ya, Tuhan, tapi menunggu memberi. Yo, kuburan, kuburan aja satu. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Iya, nampak dong, gara-gara nama ada Nabi saya. Napagurungi Nabitta, ko bainena Nabitta, bainena Nabitta napagurungi. Maka Nabitta ini, kita suruh kita, kita ini, semua kita, kita ini. Lai kalang itu kesurumun. Iya, nacicciri, pae, namun apa, la ilaha illallah, satu sama, satu kata, aku kita, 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 la ilaha illallah. Iya, nabaca, kita, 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 saya ini mengucapkan, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Kemudian, mungkin, sinampe mupada kamu yang ada di sini, Allah Subhanahu wa Ta'ala, memang-imangi, ya, cara yang macam itu, masyarakat, yang turun pembantu makaja ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا عزيز، يا غفور، وتقبل من خدمتي أنت وأنت كما يا الله. Dan juga ampunan dosa yang kami kirimkan kepada Engkau. Kami tahu hari ini belum terpenuhi beriman mengharapkan rahmat kepada Allah. Kami tahu hari ini masih jamaah masih mengingat Engkau, ya Allah. Kami tahu hari ini terlalu banyak dosa dan sebagainya, ya Allah. Ya Allah, ampuni dan dosa kami, ya Allah. Bimbinglah kami ke jalan yang Kau ridhai, ya Allah. Tuntunlah kami untuk senantiasa cinta kepada Engkau, ya Allah. Sehingga Kau mampu mengaplikasikan memberikan semua yang telah memberikan kepada kami, ya Allah. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, kami sangat mengharapkan surga-Mu, ya Allah. Namun betapa banyak dosa yang kami laksanakan, ya Allah, kami yakin akan disiksa di neraka, ya Allah. Maka kabulkan ampunan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, kami tidak mampu mencapai puncak keselamatan, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur, kepada pemimpin-pemimpin kami, ya Allah, berikan kekuatan iman, ya Allah, sehingga mampu membimbing kami ke jalan yang Kau ridhai, ya Allah. Selamatkanlah kampung ini, ya Allah. Selamatkanlah kampung ini, ya Allah. Berkatilah seluruh masyarakat, ya Allah. Hingga Engkau menampakkan rezeki yang luas, ya Allah. Lapangkanlah semua hati orang-orang yang memiliki harta, ya Allah, untuk menjelaskan dan memberikan segala, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. آمين يا الله. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Itulah tadi hikmah kebaikan bersama.